Bebé 30 no inan na'in-haat mate iha Hospital Rejionál Baucau durante tinan 2023. Hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Novembru tinan ne'e, bebé na'in 30 no inan na'in-haat mate iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau. Mate maioria ne'e ita haree tanba ita seidauk iha fasilidade ne'ebé kompletu, ita maioria ne'e kauza ne'e kauza deskoñesidu, ita la hatene kauza ne'e husi ne'ebé. Signifika tanba fasilidade mak ladún apoiu ba ita-boot sira fó kauza ba labarik sira, bebé sira. Iha ospitál barak, ita atu hatene didi'ak kauza husi bebé ida mate ne'e, ita presiza estuda ida kle'an. Estuda ida kle'an para atu identifika katak bebé ne'e mate husi kauza ne'e saida. Iha balun ne'ebé ita hatene, nia kauza hatene, iha seluk ne'ebé ita difisil atu define nia kauza husi ne'ebé. Ne'e presiza estuda ida kle'an para hatene nia kauza mate ne'e saida. Iha ne'e IFD ne'e mak hamutuk 30, husi Janeiru to'o Novembru ne'e, ida mate ne'e. Ne'e ita bebé ne'ebé mate iha kabu laran. Bele iha antepartu ou intrapartu. Mane ou feto ne'e ita la iha dadus konkretu ida-ne'e, maibé ita haree ba totál de'it. Iha kona-ba relasiona ho inan isin-rua, inan ne'ebé mate relasiona ho isin-rua. Iha husi Janeiru to'o Novembru iha na'in-haat. Iha haat ne'e ida mak iis kotu durante operasaun. I segundu mak ho mai ho xoke ipovolémiku, raan fakar depois de partu. I terseiru mak rua ne'ebé tuir malu, ne'e mak ho xoke séptiku. Katak sepsis, infesaun ne'ebé grave. Ita halo maneja, maibé labele konsege salva nia vida, sira-nia vida. Oke, sira-nia mate ne'e kauza tanba saida? Hanesan ohin ha'u temi tiha ona, ida mate ne'e iha na'in-haat ne'e ida kauza ne'e husi ida seluk durante operasaun sesareana mak mate, i kauza ne'e ita seidauk iha diagnóstiku definitivu. I maibé tolu seluk ne'e ida mate tanba xoke ipovolémiku, i rua ida seluk tanba xoke séptiku, infesaun grave, rezultadu husi infesaun grave. Jacinto Vaz hatutan, durante tinan 2023, bebé ne'ebé moris iha sala maternidade Hospital Rejionál Baucau hamutuk 1000 resin. Iha ami foti dadus husi Janeiru to'o Novembru 2023. I iha dadus ne'e iha ami rekolla mós mak partus normál, partus por sesareana. I iha Janeiru to'o Fevereiru ita iha partus normál hamutuk 1090 pasientes. I iha fulan Juñu mak aas liu iha 111, iha fulan Fevereiru hamutuk 71. Iha mós partu husi sesareana, partu sesareana, iha fulan Janeiru to'o Novembru, totál mak 337 pasientes. Ho dadus ida ne'ebé sesareana, dadus sesareana alta iha fulan, iha Maiu mak aas liu, hamutuk 50. I menus liu mak iha fulan Outubru. Iha mós totál partus ne'e, ita hamutuk totál partus husi Janeiru to'o Fevereiru, to'o Novembru, mak 1427. Iha mós partus normál, partus moris partu normál, nia totál hamutuk 1077. I husi moris, bebé ne'ebé moris husi sesareana, mak hamutuk 337. Ho mós iha bebé ne'ebé mate iha kabu laran, ita bolu IUFD, hamutuk 30 bebé. Iha tinan ida-ne'e? Iha tinan ida, husi Janeiru to'o Novembru. Dezembru ita seidauk inklui. Iha totál bebé moris no mate mak hamutuk 1444. Atualmente, fasilidade no medikamentu iha sala maternidade Hospital Rejionál Baucau sufisiente hela hodi atende pasiente sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN.